Amen. Amen. Women become the first priority, the first place. Hallelujah. Que Dieu soit loué. La Bible est claire dans ce point. The Bible is clear on that. Que Dieu bénisse ces couples. May God bless this couple. Faute de temps, nous n'irons pas très loin. Not going to go any further. Mais sachez que Dieu s'est trompé. And remember that God made a mistake. Et notre rendez-vous, c'est pour voir comment Dieu va rectifier. And tonight we're going to see how God's going to rectify his mistake. En unissant ces couples. Correct his mistake by uniting this couple. Que Dieu soit loué. May God be blessed. C'est la fin de la prédication. Nous allons retourner vers la bénédiction de ce couple que je vais demander d'avancer. I'm going to ask the couple to come forward, the couple that I'm getting ready to bless. Nous sommes tous réunis en ces lieux. We're gathered here this evening. Pour unir et bénir cet homme et cette femme. To join this man and this woman. Amen. Amen. Alors nous voulons passer à de petites questions pour abréger. I'm going to ask a few questions. John Alvar. Tu as eu tout le temps. Tu as eu le temps de choisir. Tu as eu le temps de réflexion. You took time to think, to choose. Mais aujourd'hui, tu es devant l'Église et devant Dieu. Today you're standing before the church and before God. Ayant fait ton choix sur Espérance Dengo. After you make a choice for Espérance Dengo. Alors nous voulons tous savoir dans cette assemblée. So we all want to know in this assembly. Si réellement ce n'est pas un pas d'aventure. If it is not just a mistake. D'avoir choisi Espérance Dengo. To have chosen Espérance Dengo. Parce que c'est à la mode maintenant. Because now it happens often. Il y a eu le mariage le 2 juin. There was a wedding on June 2nd. Un autre le 21 juillet. Another one July 21st. Il faut combler le vide du mois d'août. Maybe we just needed a wedding for August. Mais je pense que ce n'est pas le cas. This is not the case, however. Ainsi, sans plus tarder, nous allons demander au pasteur John Alvaro, ou du moins à John Alvaro, si réellement son choix était le bon. So John, I'm going to ask John Alvaro if he made the right choice. Est-ce que tu acceptes devant Dieu et devant l'Église que tu as réellement choisi le plein esprit, le bon esprit, Espérance Dengo comme étant ta future épouse? Yes. Alléluia. He says yes. He says yes. Alléluia. Espérance Dengo. Aujourd'hui, je ne l'ai même pas reconnue. Today, I didn't even recognize her. Si ce n'était pas écrit que c'est son mariage, j'allais demander où est-ce qu'elle est passée. I would have asked for her if I didn't know it was her wedding day. Espérance Dengo, tu es très jeune. Beaucoup de hommes sont ici, là où tu viens. Mais pourquoi aujourd'hui, ça sera cet homme, John Alvaro, qui doit devenir ton époux? Est-ce que tu l'as pensé, tu l'as réfléchi? Est-ce que tu peux vraiment l'avouer, le confesser devant les hommes et devant Dieu que tu as choisi John Alvaro comme étant ton futur époux? Sister Esperance, you're very young and standing there in front of everybody. Can you testify that you chose John Alvaro as your future husband? Yes. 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 Ainsi, que celui qui est contre cette union peut déjà s'annoncer, sinon qu'il se taise à jamais. Is anyone in this room who's against this union, please speak or forever hold your peace. Parce que nous allons les unir. Because we're going to unite them now. Après le mariage, ce n'est plus la peine de venir. Oh, tu sais, ton mari là, il était, c'est fini, là, il était. C'est derrière. After the wedding, please don't come and say, oh, you know your husband is this. That would be too late. Celui qui viendra après sera envoyé du diable.
Whoever will come after this union will be sent by the devil. Amen. Amen. Ainsi, Dieu est témoin, nous allons le laisser en face à face avant de mettre les anneaux, avec les anneaux qui vont s'approcher, pour que monsieur déclare par ses propres mots son amour à sa femme. Les anneaux. I'm going to ask for the rings, a symbol of this union. Les anneaux que vous voyez sont des symboles. Those rings that you see are symbols. Un anneau ne va pas embrasser John Alvaro. Her ring will not kiss John Alvaro. Un anneau ne va pas consoler Espérance Dengo. The wedding band would not comfort Espérance Dengo. Donc il ne suffit pas d'avoir un anneau au doigt. Il faut vivre l'amour réel l'un envers l'autre. Amen. It is not enough to just have the wedding band, but you have to live that love. Parce que l'homme et la femme ne sont que deux moitiés d'un entier. Because men and women are only half of one whole. Amen. Amen. Vous allez mettre l'anneau, mais ce n'est pas l'anneau qui se marie, c'est vous qui vous mariez. Alors pratiquez tout ce que vous avez appris à l'école avant le mariage. So you're gonna put the ring, but remember that you are the one to practice everything you learned before you got married. Nous demandons à John Alvaro de choisir l'anneau de son épouse. Ask John Alvaro to put the ring. Vous savez que moi-même je suis curieux. You know, I'm very curious myself. Je ne sais pas quel genre de phrase il a utilisé pour gagner cette femme, cette fille. I don't know what kind of words he used to get Sister Espérance. Alors on veut qu'aujourd'hui il les renouvelle, après avoir tout renouvelé, et qu'il lui mette l'anneau au doigt. So we want to hear his own words as he's putting the ring into her finger. From the bottom of my heart. Le plus profond de mon cœur. When I came out of the big long way from desert. Je viens d'un long chemin. Désertique. I acknowledge. Je reconnais. A true love. Le vrai amour. What is a really significant to me? Ce qui signifie quelque chose pour moi. What only God can put it off. Que seul Dieu peut créer. Or the death can separate you and me. Seule la mort peut nous séparer, toi et moi. Today, before everybody. Aujourd'hui, devant tout le monde. I come and stand with the ring in my fingers. Je me tiens debout avec la bague dans mes doigts. To show you the love I have held for many days. Pour te montrer l'amour que j'ai gardé pendant beaucoup de jours. In the front of everybody. Devant tout le monde. I make my statement. Je fais ce témoignage. I love you more than anything. Je t'aime plus. This ring, cette bague, is my covenant with you. C'est mon alliance avec toi. To show you how much I love you. Pour te montrer combien je t'aime. You are everything for me. Tu es tout pour moi. Alléluia. Alléluia. Vous voyez qu'on peut renouveler les conversations secrètes. La Bible dit qu'il n'y a rien de caché qui ne doit être découvert. Amen. The Bible said nothing hidden cannot be revealed. Amen. Amen. La femme va prendre l'alliance qui représente now, son amour infini. The bride will also take the ring, symbol of her. Vers ce jeune homme, John Alvaro. For this young man, John Alvaro. Bon. Mon chéri, John Alvaro. Hey. My darling, John Alvaro.
Je vais te mettre ce symbole sur ton doigt. Well, I'm going to put this symbol on your finger. Pour te montrer mon amour infini envers toi. To show you my everlasting love for you. Je t'aimerai durant toute ma vie. I'll love you all the days of my life. Jusqu'à ce que la mort nous sépare. Until death do us part. I love you so much. Je t'aime. Hallelujah. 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 En tout cas, l'anneau est dans les doigts.